Tere tulemast Kae kooli. Kae kooli tegime selleks, et sina saaksid õppida seda, mida ise tahad, siis kui tahad ja seal, kus tahad. Meil on sisu kolmes vormis. Eestikeelsed videod, neid on hetkel 115 ja põhiliselt matemaatika erinevatel teemadel. Inglisekeelsed Khan Academy videod eestikeelsete subtiitritega. Siin on üle 640 video. Need on kõik linkid Khan Academy lehele, kust saad inglisekeelseid videosid õppida, vaadata eestikeelsete subtiitritega. Teemad on siin, keskkooliained, kõrgkooliained. Ja kolmandaks, kuid minu mõelest kõige vahvam osa Kae koolist on harjutused. Harjutused asuvad sellisel ülevaatlikul kaardil, mis meenutab Google Mapsi. Siin on näha, millised harjutused on läbitud, millised on veel läbimata, millised võiks järgmisele läbida ja millised on läbitud, aga neid võiks korrata. Proovime ühte teha näiteks negatiivsete arvude järjestamine. Siin paneme arvud väiksemast suuremani järjekorda ja kontrollime vastust. Oi, valesti vastasin. Näete, viga oli siin. Kontrollime uuesti. Ja õige, järgmine küsimus. Ja nüüd, kui ma ei saa täpselt aru, aga ma ei taha, et mu tulemuse riba tagasi poole läheks, siis võin videot vaadata. Kui ma saan paremini aru, proovin uuesti. Äkki nüüd aitab, nüüd ma panen jälle vale vastuse. Okei, aga nüüd ma võiksin juba sama hästi ka vihjet küsida. No, kasutatakse värve arvude jaoks. Ma saan siin ka värve kasutada. Valin näiteks kollase ja märgin, ja et kui see on 50, siis 45 on kuskil siin. Miinus 45 õigemini. Küsin jälle vihjeid ja saan asjast paremini aru. Nüüd, kust saaks näha kõiki neid töö tulemusi, kõiki harjutuse lahendamisi? Siin on selline nupp nagu minu statistika. Siia saab ka siis, kui vajutad mõlene nendest nuppudest. Ja mis siin on? Siin on sellised igasugused graafikud, mis näitavad, mis päeval, mitu videot või mitu harjutust sa tegid ja mitu sekundit sa neid tegid ja mitu punkti sa nendest said. Siin näitab, millele sa keskendud, rohkem, millele vähem. Siin näitab kõikide sinu harjutuste praegust olukorda, sinine on jällegi läbitud, helesinine on alustatud, punane on, kui oled jänni jäänud. Ja siin on aegade algusest kõik sinu läbitud harjutused aja jooksul mitu harjutust sa oled läbinud. Nüüd iga ühelt nendest graafikudest saad vajutada konkreetse ülesande peale, konkreetse harjutuse peale näha, mitu sooritust sul oli, mitu, mida kõrgem tulp seda kauem tegid ja saad näha konkreetset ülesannet, mis sul oli ja mis sammud sul siin oli. Näiteks sa alustasid, mõtlesid 3 sekundit ja siestasid 103 vastuseks, päris kiire. Nüüd sa saad seda kõike näidata ka oma õpetajale, kui sa vajutad siin all nuppu lisajuhendaja. Siin tuleb sisestada oma õpetaja Gmaili aadress, näiteks või Facebookile vastav kasutaja ja vajutada siia nupule. Siis õpetaja näeb kõiki neid samu soorituse tulemusi. Vot, aga ma loodan, et sul on vahva
kasutada kahe kooli, sulle hakkab see meeldima ja mida aeg edasi, seda rohkem asju saad siit õppida. Head õppimist!